Ei, kha vei. Ni li ni nitak ciangin ah i pawlpi bup in ah Saint Matthew biakinnpi ah nitak nai 8 in ah kim sawm ding a, tua lai-ah zong i lut dan ding teng le tuate i pawlpi bup in tua takah thu zong ngen in ah, tutna khempeuh zong lawngin thupha pia ngeu ni ei mate tua ni in maw. I vekin ah hanciam ni ei cih tua. Tua ni pen volunteer khempeuh zong Mangkangte le ei a volunteer khempeuh zong combine meeting om ding hi ngeu ei tua takah. In tavuan ding khempeuh zong kilem ding. Lungdam luang ei, na puan un na laih kawmkawm un la, Lai Siangtho sim ma deuh in ah, tuni-ah mehtui tawh kisai Nu Nuam Note, tuni pen numei lamte a cian a numeite min lo ni maw, Nu Nuam Note i hong sakamen khuapian ri ni mehtui tawh kisai. Tua ciangin ah zasan pen Nu Lulun, khut beng leuleu dih ni. Antang pen numei makai, a man mai a. Antang pen numei makaite le sianu. Ci se, diamdiam a maw, tuni pen amah women department te nasep ai cia amau a lo hiang ci maw. Lungdam luai, lungdam luai. Nasia takin ah na puan na silh khit uh tak ciangun ah Topa kammal simin khawm ding i hih manin nasia takin ah ding khawm nuam hangin ah tuni pen Zatson Sunday hi in. Tuni bel a lim lah tuamtuam hong tamsak ing in ah, bang hang hiam cih leh, Zatson Sunday zong a kician a i bawl khat veina hi in cin tua maw. Zatson Sunday zong kibawl zenzen ken cin. Tua hi teh tua kong lah ding teng pen limtakin nen lecin, Lai Siangtho sang khawng ah zong, master khawng a tuamtuam, doctorate khawng ah zong, tuate, ka lai sai mailamte sangkah teng bang pen ka lai tua siapa ngah lah ai lian ven a tu nung tam peuhmah ding hi cih maw, tua ang gen nuam ing ei. In ah i thu, nang sem kei lecin kuan sem ding hiam cih pen thulu hi kei in, sangmangpa Zatson i hong vaikhak kik dingin tua ka ngaihsutna om in. Tuni thulu ding pen simkhawm dih ni ei. Pasian kicinna thupha. Pasian kicinna. Na pilna cing lo ding, Pasian pilna hong kicing ding. Na hauhna cing lo ding, Pasian hauhna hong kicing ding. Na damna hong kicing lo ding, Pasian damna hong kicing ding. Na theihna hong kicing lo ding, Pasian theihna hong kicing ding. Pasian kicing ahih teh tua kicing pa tawh i kalsuan teh a vek a kicing ding hi lo. Halleluiah. Vek a dingto phot dih ni, Topa kammal simkhawm dih manin ah i vek a dingto ni in ah Pasian kicinna thupha i hehpihna tawh sagih vei ci khawm dih ni, khat, nih, thum. Pasian kicinna thupha. Khat vei lai. Pasian kicinna thupha. Thum veina. Pasian kicinna thupha. Li veina. Pasian kicinna thupha. Nga vei. Guk vei. Sagih vei. Pasian kicinna. Khut beng dih ni. Tu-in ah Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Sagih vei ci ni. Khat, nih, thum. Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Nih vei. Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Thum vei. Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Li vei. Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Nga vei. Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Guk vei. Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Sagih vei. Pasian kei a dingin kicing ngiat ding hi. Khut beng ziah ni. Topa aw, na kicinna hangin ka lungdam hi, ci ngiat ni maw. Nong kicinna hangin ka lungdam hi. Sagih vei ci ni. Khat, nih, thum. Topa aw, nong kicinna hangin ka lungdam hi. Nih vei. Topa aw, nong kicinna hangin ka lungdam hi. Thum vei. Topa aw, nong kicinna hangin ka lungdam hi. Li vei. Topa aw, nong kicinna hangin ka lungdam hi. Nga vei. Topa aw, nong kicinna hangin ka lungdam hi. Guk vei. Topa aw, nong kicinna hangin ka lungdam hi. Sagih vei. Topa aw, nong kicinna hangin ka lungdam hi. Nang le kei pen a kisap leh a si thei, a kisap leh a hing thei, a kisap leh a dah thei, a kisap leh a heh thei, a kisap leh a khasia thei, a kisap leh a nuak thei, a kisap leh a thakhat thu a lungkham thei. Ahi hang Topa kicinna in hong ompih hi ngiat hi. Pasian kicinna in hong ompih ahih manin ah tuni-in ah ei hih nai loin Topa hihna tawh mainawt in tu-in ah i khawmpi zin do ding bang pen tu-in ah hong pai ding mi a ngak hi tangin vai khempeuh a ready phiuphiu hi tang ei. La hong phuahsak, bawlpi sung i kim dan pen ka laisai zin dawn nading la, Upa Kim Pu hong phuak o, hong phuak, kuamah kawm lo, khut beng dih ni ei. Ka license na sia luai ven. Khuai a dem ding i tak ciangin ah, Pa Muan ding nang kithawi o ci lo, Pa Sak a khang kithawi tun. Na sia tek a khatna ngana ding a tun. Ready ta, khut beng leuleu. Maw? Pasian na kisam bangbang, kisam bangbang a hong kuansakin tun zong mai kal ah, Monday a kipan, zingciang a kipan peuhmah pen na man kal ka va biakinn pai lel leu cin. Hih ding om kei leng biakinn sung khawng a i thallup dite zong phamawh nam kei maw? Topa in pi ven. Topa ding a hanciam ngiat ding, Pasian in a Abraham thupha hong pia ding, mai kum tu bang hun ciang. Halleluiah. Tua kammal tu tung piang ngiat ding hi. Piang ngiat ding hi. Tua ahih manin ah Pasian kicinna, tu in sang thu ka nget teh, Topa in ah nang kicing lo, Pau Khan Khai aw, nang kicing peuhmah lo. Na pilna la cing lo, na theihna la cing lo, na neih la cing lo. Ahi hang kei kicing ing, nang a ding kei kicing ing, Topa in hong telsak kei hi ve aw. Ei kicing lo, BZCC te kicing lo, ahi hang Pasian kicing. Hei, hei, hei. Tua ahih man tuni-in ah Topa ei a ding kicing ahih manin tuni-in ah hih thulu tawh sangmang Zatson Sunday ni-in ah gen dih manin ah Topa kammal, Efesa lian 3 a neu 17, 171 hi kei, 17 pan 19 ahi ei. Tam deuh velval ei zia zong maw. Simkhawm liahliah dih ni, khat, nih, thum. Upna tungtawnin note lungsim sungah Khazih hong tengin, itna ah note zung hong khasak a, hong kiphuhkhipna ding, ama hong itna a zaizia, a sauzia, a thukzia le a sanziate mi siangtho khempeuh in a theih banga na theihtel nading uh le a kithei khin zo lo Khazih hong itna thei-in Pasian kicinna khempeuh tawh na kidim nadingun thu kong ngetsak hi. Pasian kicinna khempeuh tawh na kidim nadingun thu kong ngetsak hi cih pen Paul in Efesa te a vaikhak pen tuni-in ah sangmangpa Zatson in ei hong thungetsakna dan ka tuat a. Tua dingin ah tuni-in la ding hi hang, lungdam ei na tu kik dih vo, lungdam ei, lungdam ei. Hai le, hih en dih vo, tuni pen a lim hong tam pian in cin, khatna ah Adoniram Zatson a kici Kawlgam sangmangpa hih lamah hi in ah, hih pen a inn uh hi zen ei guai. 1813 ah Zangkong, July kha 13 ni lian tuni tektek a Zangkong hong tung sangmangpa i a inn. Topa aw, Kawlgam keu mahmah ah khaici ka tuh ding a, Zion ah a gah kat ding hi, a ci ngeungeu sangmangpa i a inn hi zen ei. Nambat nihna, sangmangpa phawkna pawlpite ci-in ah Zangkong ah sangmangpa phawkna biakinnpi, a sak ah pen Mandalay ah sangmangpa Zatson phawkna biakinnpi. Tuni dong Judah Sia Kai Zo phawkna ci om khol lo a, sangmangpa Zatson phawkna innpi om hi ci gen nuam ing. Zatson a zi nih in sihsanin a thumna zi, a zi masa si, a zi kik si, a tate thum si. A hiang ka lungkia ding mahmah ci lo. America gam pana ten zong tuahsia lawmlawm naiteh, nong kik mai ding hiam aw, Zatson aw a cih takteh, kik lo ve, kik lo ve, kei khaici tuh dingah kuan hing a ci ngeungeu pa. A zi thum teng hi in ah, a nih in sihsanin a thumna pen in amah a sih laitakah a kem ahi hi. Tate thum in sihsan vilvel Kawlgamah. Tua zah dongah itna khaici hong tuh a, lungkia thunamna om, lungkia thei lo. Pasian aw, kei ka nuntakna nang a hi cih tel lo ahih manin ah, a zi si, a kik zong si, a tate khat si, nih si, thum si, thong inn ah om, kol kibulh, khekol kibulh. Zong gen ngei ing. I Kawlgam biakna tangthu ah sangmangpa Zatson in dente thugennate bel dente gen ning in, a hang tun gen khol ning in. Kawlte khat Jesu honpa le gumpa sansak ding pen a haksat zia pen sahangkam sungah a tang khat, a hatang khat, ahih kei leh sahangkam sungah a muamsa bak khat dawhkhiat ding baih zaw ding hi, ci zen hi sangmangpa'n. Haksa sa lua mahmah. Kum khat sem. Mi khat zong ngah lo. Kum 2 ngah lo. Kum 3 ngah lo. Kum 4 ngah lo. Kum 5 ngah lo. Tua takteh mi zong lungkham ahih teh khawl mai in ci teh khawl lo ve. Kum 6 teh khat uno a kici Pasian hong um nelnel to in, tua pan khaici hong kipanin kum 12 a cin kum teh mi 18 tui kiphum in, tun Kawlgam ah Khristian bangzah pha, million 2 val pha ngei tu laitakin. Guai, haksatna hong pai lai bang in kha bangzah pai, kha 4 bang sawt. Ei tun inn lam i ciah tak ciang hih lai pana Vilsa ah, Chicago ah, Chicago pana Hong Kong ah, Hong Kong pana Zangkong ah, ni khat i sawt dawk in sawt sa lua, amah kha 4 bang pai. Sawm cih taka sawm. Hi zen hi. A tangthu a tomkim en dih ni in, 1788 August ni 9 ni in suak. 1850 kum April 12 ni in si in, kum 61 nungta in ah, Kawlgam ah kum 37 vilvel na sem. Kawlgam pen a tunin kum 25 pha in, 1813 kum July 13 ni lian a Zangkong a lut lian teh, Zangkong khuasung pen na mial khikhe in, milim biakna tattung bekbek mu lemlam ahih manin ah, a lungtang na lua in, Topa aw, koi cih peuhmah ding ka hiam ci-in thu ngenin na ki-ap a, tun kum 212 pha ta in ah, a pa Adoniram, a nu Abigail hi in ah, lawm hoih mahmah mi thum nei a. Guai, lawm hoih khawng kisap dan pen maw, i lawm khawng gina kei hen la, a phunphun a ciakciak khat lawm nei leng ei zong a kiphunphun a kiciakciak ding hi. Ai a, Pasian ei it ngaungau lawm hoih thum hih teng nei cianga, hih teng tawh buhphual nuai-ah Pasian thu a kikup vua leh a li un missionary kuan dinga khentatna nei ci mawk ai ve. Inn khawnga na thu na kikuppihpih mite khawng pen Pasian a it mite ahih leh na kha pen hong tai ding, hong namtui ding, hong limci dingin, na lawmte khawng pen na thu kikuppihpih, phone na kisetpihpih khawngte pen bel a phunphun a ciakciak nam leh biakna uk khol lo nam ahih leh nang na hat zawk mahmah kei leh na thang nemsak ding. Tua ciang a kisap kei leh mi khawng pen phone khawng zong ban setset ding hi lo. Mi khawng tawh kiza hoho ding hi lo. I kihopih ding nangawn zong teel tangtang a kul hi in, na zawh ngap kei leh ho lo hi zaw hi. Thu a i zawh ngap kei leh ho lo ding hi lel mawk. Kikum in, kikumkum in thanem cih khawng om thei. Tua pen sangmangpa Judson ii a lawm hoih Samuel North, Samuel Mills, Samuel Newell, hih teng tawh amah tawh buhphual nuai-ah bukhawm uh in, tua pan kikum in, tua pan kilawpsuah in, tua pan amau teng a min uh pia in, tuate missionary ding uh amau teng khentat in ki-ap in, tua pen hih a lawm teng ii thapiakna tungtawna sangmangpa nasia takin Kawlgam dongah tuni donga a sihzawh kum bangzah sawt ta tuat dih vo. 1950 kum ci leng a sihzawh kum bangzah pha ta? Kum 100 le 90, 100 le, na tuat dih ve vua. 2025 panin ah 1850 na dok vua. Kum 175 pha ci leng, khang nih val bang a sihzawh pha khin in, a yang a min pen si thei mahmah lo. Hing semsem. 1919, 1819 kuma sangmangpa min a thei khat bek om Kawlgamah. Unau bekin thei. Kum 12 takte mi 18 bekin thei. A sihzawh kum 175 teh a kimangngilh lo ding, a kimangngilh zawh kum 170 a val ding pa pen a thei pen a million a million a pha. Tun i biakinnpi neih nading, i kikhop nading Saint Matthew a, tua taka pana doctorate a kah, a man tu laitaka BSK Theological Seminary a professor a semnu Doctor Levens bang pen in sangmangpa Judson ii thu tawh kisai a lai nasia taka article khat a gelh hi zen ahi. Sangmangpa Judson i thu bekbek tawh doctor ngah pen leitungah a za sim pha khin ding. Dissertation bawl bekbek. Lawm hoih a neihna. Judson thungetna, Topa aw, leikeu mahmah Kawlgamah ka khaici tuhte Zion ah hong atsak in. Leikeu mahmah Kawlgamah ka khaici tuhte maw, Topa, Zion ah hong atsak in. A nihna a thunget bang ahi ta, Topa aw, Kawlgam mualte ah singlamteh a kiphuh mateng ka gamah ka ciah kei dinga, ka nuntakna lah hong la kei in maw, ci hi. A thumna ah, Kawlgam mi khat in Jesu gumpa hong san ding pen sangkam sunga a om sabak khat ahih kei leh a kam a hatangtang khat lakkhiat ding baih zaw in teh maw Topa, ci zen hi, ci zen ahi ve. Kawlgam mite lungtang salua, a milim biakna uh a lungsim vuah kituh lua. Tua ahih manin ah a milim biakna lungtangte uh sak lua ahih manin lungdamna gospel lut zo mahmah lo. Ahih teh thunget kiau tawh lut zo lo. Thugen kiau tawh lut zo lo ahih teh, ci-in ka luang pen B2 spirit, America te i nuclear lakah a nasia penpen B2 spirit in pi 200 kap suk zo ciang leitung bup ah America bek i a neih B2 spirit danin sangmangpa Judson in a luang a zang zen hi. Kawlgam bup kha lamah a vuhvang nadingin a pilna in vut zo lo, a hatna in vut zo lo, a siamna in vut zo lo cia a luang tawh vut sukah hong si zen hi guai. Ei khat veivei khawng biakinn i tun diaksa i sak hang, sangmangpa America pan Kawlgamah kha li bang pai-in a luang tawh Kawlgam mite ading khaici hong tuhin, a hu tawh kum 30 le kum 7 khaici hong tuh takte a sa tawh hong tuhin, tuni dong koi a kivui cih a sa a luang a banna a guah tang om kimu lo bang tuipi sungah kikhia. Sangmangpa Judson a ni Pasian kicinna them khat en dih ni. 1813 pan 1819 kum 6 khitteh Unaw in Jesu Honpa le Topa in sangin kituiphum hi. A sep zawh kum 12 khit takteh mi 18 Pasian thu ngumin kituiphum a, Zangkong a Judson a tun zawh kum 86 khitteh Zogam ah Pasian missionary-te hong tung pan hi. Kawlgam a missionary-te a tun khit zawh khang khat kum 86 khitteh i Zogam ah missionary-te hong tung pan hi zen ahih teh, Kawlgam a lungdamna gospel thu hong tun khit zawh khang khat khitteh i Zogam ah lungdamna gospel en na za nai lo ih cianga sangmangte America mah pan hong paite ta lo a hong gen dingin nei lo. Tu bangte ka lungdamna mahmah khat, Kawlte khawngin hong vei kha henla, ei khawngin na smart pian dingin tua lai khawng na khangto, tu lai bang na khangto hileng Kawlte in hong vei kei dingin amau mission nasepna in hong puak Buddhist a phungcite khawng sawlto leh ei teng khempeuh i veka Buddhist a suak khin mang ding zen hi ve. Ei na niam lo mahmah, ganhing na bang hi cia puan na silh lo. Ganhing bang hi cia Kawlte in hong muh takteh a cikuze kihuai hong sa in lungdamna gospel thu gen dinga zong amau pammaih kisa in hong gen nuam loin tua laitaka gamlapi pana Mangkangte in hong theihteh hong kanteh hihte pen ganhing bang kei mawk ahih ciang a kim a pamate in zong bangmah in si vet lo a, puah zo zun zo vet lo ding takteh i va pai loin, i sisan i tuh loin, i lutang i tuh loin, i khitui i tuh loin, i kholu i tuh loin, i lutang tuhin, i neisa i tuh loin, hihte pen mi suak kei inteh. Ganhing bang lawmlawm a Pasian bawl takpi ganhing bat ding hi thei kei. Mihing dia Topan bawl hi. Amau ganhing bang nuntak hang ganhing dinga Topan a bawl hi lo hi. Mi dinga bawl hi cia hong bawl pan mi dinga hong bawl pen ei mi na suak zo loin ganhing banga puan silh lo a na om kei cianga sangmangte in tua hong vei nong pai takteh ganhing dinga hong bawl lo ahih manin lungdamna thu hong tun takteh Pasian in mi a hong bawl pen sangmangte tungtawnin a mi taktakin ei ding kik zo ahih maninah Topa min phatna khut beng dih ni. Halleluiah. Guai. Pasian in Eima lim le eima mel sunin mihing bawl ni ci napi in, ei pen a mi sen a nam thei lo, ganhing bangah na om ta lawmlawm hi cianga, lungdamna gospel hong tung kei leh ganhing a bang den kei ding Zomite pen lungdamna gospel in mi hong bangsak. Lungdamna gospel in puan hong silhsak. Lungdamna gospel in ah pilna hong neisak, inn le lo neisak. Tuni a America khawng a i om phiuphiau pen maw, guai aw, i pil i siamna hi kilkel kei vaw, lungdamna gospel khaici hong leplep, hong bawlbawl a, hong zunzun a hi lai mun am hi lel veng aw. Tua i zat mawtaw nuam penpente, hih innpi lopite ei lam hi zenzen lopi, tua i bawl i zat mawtawte ei bawl om lopi, ei bawl bel leng hi na maw. Leng tawh America kitung lo ding ahi aw. Suangkaw khedap khawng tawh America kitung dek lo ve. Lungdamna gospel hong paina gamah a lungdamna gospel in hong la a hong tungsak. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Lungdamna gospel hangah i ci a dam. Lungdamna gospel hangah i nuam a nei. Lungdamna gospel hangah Mangkangte in a khang tampi tak a thupha a na bawlna munah en nuamtaka zang. Lungdamna gospel hanga mawtaw nuam pen tuang. Lungdamna gospel hanga sang minthang pente kah thei. Lungdamna gospel hanga leitung bup international level a pau kizangte i taten pau ziahziah. Tuni a hi tate khawng kala ei pau thei lo liang Mangpau a pau pen lungimawh kei, lungdamna gospel a nak ngah lua. Tua i tate Mangpau theih ziahziah bangin inn lam khawng sin sawm vuo. A sum pia zo ding om mel lo ding hi aw. A fee tam ahi. Hih lai-ah na Mangpau bekbek ciah bil na sih nop lianga tua a pau siam pen inn lamah a fee a kipia zo lo hi. Biakinn sung khawngah themkhat bang hong lumpian leh fot deuh leh khoh khawng silh din le na hun zang cih khawng. Lungdamna gospel om kei leh maw puanten khat tawh, sawtci liangkhai khat tawh. Khat pa bangin a kigen khat bang puanten khat bek teng ahih cianga zusa va delh leh a puan ciang a awk in ah amah taisuak. Amah taisuak. Tua ciang gen ni. Tua val gen tho ding om nawn kei. Lungdamna gospel om kei leh zenzen laizang hih bangin om ziuziau lo ve. Lungdamna gospel om kei leh Mangkangte khawng in hong kih ding e. Ei puan silh lo. 1939 kuma Sangmang Nelson te Tedim a tuna hong muh dan pen ganhing banga hong mu lai zen hi ven. Ei kiphasak mahmah, kipilsak mahmah, kiliansak mahmah, mi in ganhing a banga hong mu zong hi takpi. A lutang hong tuh om ciang, a sisan hong tuh om ciang, a khitui hong tuh om ciang, a khua-ul hong tuh om ciang, a hun a vai a neihsa maban khempeuh hong tuh ngeungeu. Topa aw, Kawlgam keu ah khaici ka tuh dinga maw, Zion ah hong atsak in, ci-a mi thungen omte ei khawngte ah Zion thupha sang hi zen hang ei. Khut beng ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdamna gospel hangin tuni-in ah Pasian hehpihna a sang hi hang. Tua lungdamna gospel a buaipihpih mimal, innkuan, pawlpi, minam a hampha ding hi. Lungdamna gospel tawh i nuntakna kilamdang. Lungdamna gospel in maw, ganhing dinmun pana mihing dinmun a hong koih. Lungdamna gospel in tua mihing mawkmawk dinmun pana hong lamto lai-in a sang zaw hong koih toto. Hakha ah Zogam ah Pasian thu hong tung, 1899 kumin kum 5 vilvel Khalkha ah Sangmang Carson te om. Kuamah mah piangthak lo. A pianthak lo takteh khua nong pai toto in khuasak ah Pu Thuam Mang le Pu Pau Suante tapidaw hong suak in, Doctor East in tuiphum in. Tua Doctor East i cih pen hih Louisville a Southern Baptist Theological Seminary tua ka sangkahna a kum 4 a kah khit teh hong pai ngeu in, amah siavuan la hi, Lai Siangtho sang man zong hi. 1904 kumin Pu Thuam Mang le Pau Suante tapidaw na suak. Hih lai-ah a lim nen dih vo. Yahvom pen, yahvom tua takah a mai kituam pen Pu Thuam Mang hi na, a gei-ah Pu Pau Suan. Zogam bup tapidaw suak masa tegel hi ei, khutbetna tawh pahtawi dih ni ei. Hih lamah pen Sang Mang Nelson te nupa hi. Hih lamah pen 2011 a Sang Mang Nelson tonu dam lai kum 94 pha in amah tawh kimu dinga ko a pai teng lian hi ung in ah, tua takah 2021 October ni 20 lian hi. A omna Norton ah ka va pai uh a, Sang Mang nu tawh a kimu nunung penpen te lakah khat a ka kilak khak man ka lungdam hi. Khaici tuhna ci-in ah dollar 100 a pai tengin ka puak uh leh, tua takah zong ka hamphatna hong gen leng. Ko pai tengin ah Sang Mang nu tung khaici tuhna dollar 100 pia ni kici-in, tua leh ka kidot vua leh, tua leh sum puak kuan om nai vua ka cih vua leh, a sum puam pak lo ka ciang vua, ken na pua lian. Ken na pua lian ka ciah, ken, kei a zang ni ei cin, kei a ken pia pah. Sang Mang nun ka lungdam. Zomite Pasian thupha na san taktak nadingun tun kong lamlah a tawpna hi in cin, ka sawm a khat hih lai-ah kong pia kik ding hi. Na ciahpih unla, na gam vuah, na pawlpi vuah na koih un hong cih manin, a sawm a khat hong pia lianin tun tua sawm a khat pen ciahpih in Kawlpi ah, Bethel pawlpi ah museum khan a kikoih a, Sang Mangte sawm a khat piakna a ngah nunung penpen eite hi hang. Tua zong ka lawmte lakah kei a zang ni ei ci pah leh kei leng lawmte, kei sang a nei zaw vive ci amau va kizang leh tua sawm a khat pen kei ei kiang tung dek lo de ve. Manlang le a khatna le a masa le nung a kibang het lohna tua hi pah maw. Hih veve khawng pen amah a masa le nung kibang lo. Pasian min phat khawng mah phat masa le phat nunung kibang dek lo hi ei. Biakinn khawng a pai masa le pai nunung kibang dek lo. Pasian thu a um masa le um nunung kibang dek lo. Zogam missionary nupa kop sagihte, Carson te nupa, a pa mah Woodin te nupa, hih lamah Doctor East te nupa, hih lamah pen Doctor Strait te nupa, hih lamah Khup Topa te nupa, lai hong bawlsak te nupa, hih lamah Nelson te nupa, hih lamah Johnson te nupa, Zogam a Sang Mangte tawh khut kilenna nasem sensen Pasian nasem khat om a, tua pen Reverend Vial Nang ahi hi. Reverend Vial Nang pen 1928 kum in ah Mesopotamia ah va pai in ah mawtaw hawl thei ta hi hi ngiat maw. Sang Mangte in Reverend Vial Nang pen na zang ahih manin ah Tonzang ah Sang Mangte khawng in sang a hon takte Reverend Vial Nang kamphen na koih a, amah pen nasia takin ah Sang Mangte tawh khut kilen sensen a nasem. 1922 in ah Siampi Za ordination a ngah Zomite khamtung bup khempeuh lakah a masa penpa Sang Mangte khekhap a zuipa Sia Vial Nang hi. Zomite a ding Lai Siangtho ei pau tawh i sim theih nadingah hong teisak masa penpen kum 3 sunga ka zo ding hi ci-a a hanciam, a pilna sang pen hi lo. A veina le a lainatna le a cihtak a kukalna a nasia penpen Reverend Doctor Kam Khua Thang ahih manin ah, hih pen i pawlpi in ah Bible Sunday khat ni-a khaici tuhna ci-in ama ading i piak dollar 200 pen a inn phualzak ah i va puak ni lian ahi hi. A pa mah Zogam khanlawhna pu 1995 kum December 29 hong nusia Reverend Doctor Hau Lian Kham hi. Hih lamah pen Zogam khanlawhna pu Reverend Doctor Pum Za Thang hong dampih lai. A pa mah pen Kawlgam pan Zomite sungah America tung masa pen hi in ah, Sia Hau Go hi in ah, 1948 kum in ah America na tung hi. Hih lamah leuleu pen bel Sia Neng Za Cin hi in ah, 1936 kum in America na tung a, zia lamah leuleu te bel Reverend Doctor Pum Za Thang in ah khanlawhna khaici tuhna ci-in ah, lugupi khat hong piakna maw, hih lai-ah zum sungah zong koih lai hangin ah, bang ci a, Elijah in Elisha thupha piak bang dan a ka lungsim ah ka tuat a, ka lungkim mahmahna khat hi. Tun Sangmang Zatson i upna, Sangmang Zatson i itna neihna le Sangmang Zatson a dingin Pasian kicinna, hih teng a tomin gen nuam ing in. Sangmang Zatson i upna, Topa aw, Kawlgam mualte ah singlamteh a kiphuh mateng ka nuntakna lah hong lak inla, ka gam ah lah ka ciah kei ding hi. A zi si a khatna, a nihna si. Hong ciah kik mah in kici ta leh ciah lo ding. A ta a masa si, a nihna si, a thumna si. Hong ciah kik mah in, ciah lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian nungzuihna, Topa khekhap zuihna cih pen khentatna hi mawk hi guai. Upna hi mawk hi ei. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni a hih lai-a Pasian biakinnpi nong paina pen maw, na ukmawhna hong pai hi zenzen kei teh, na upna tawh hong pai hi teh. Na khentatna tawh hong pai hi teh. Khentatna. Upna i cih pen khentatna hi ei. Topa, Kawlgam ah, Kawlgam ah, Kawlgam ah ci-in ah thu na ngen ngeungeu. Kum 37 sung na na sem. Thong kiat pia kia. Suakta zo nawn lo ding sen a om. Thosi thovai a dim a om. Thopuan kikhungsak lo. Lukhap nuam kizangsak lo. Delhpha nuam kizangsak lo. Zanpuan lum kipia lo. Cement tungah, taman talen cement tungah kilumsak, thokang a dimin pet. Lungkia tuan lo. A tawpna a sihna bang pen bang? Mawlamyai khuagei-a tuipi tungah vot luai ciang pneumonia a nga si hi, ci zen mawk ahi ve. Pneumonia cihte khawng pen maw, guah thuaka a keu pak lote pawl i ngah namte ahi ve. Inn lum lo lum sungah om phiuphiau a, thosi thovai thuak lo a, guahzu daikai thuak lo a, Kawl lukhu a zang piaupiau ten pneumonia ngah cih hawm khol lo hi. Pneumonia cih pen tuap, tuap, nasia taka tuap a lungno lut cihna hi mawk hi. Lungkia lo, lungkia thei mahmah lo. A sponsor bang khat veivei tat dia kithawi, lungkia tuan lo. A zi si, lungkia tuan lo. A nihna si, lungkia tuan lo. A ta si, lungkia tuan lo. A nihna si, lungkia tuan lo. A thumveina si, lungkia tuan lo. Khawl theih ding hi kei ci-a a upna a khentatna tawh a mainawt sangmangpa hi. A nihna sangmangpa Zatson i itna neihna. Kum 37 vilvel na sem. Sangmangpa in Jesu it lua ahih manin ah sangmangpa a it kha Kawlgam bup biakna tangthu ah Kawlte min puakna sungah kua kilamsang pen hiam cih a kikante U Myo Chit kikankhia hi. Kawl tuni dong lamdang ka sak. Kawlgam sunga research bawlte tuamtuam ka dot kawikawi teh, Kawl a kici sitset i biakpiakna ah mi tam penpen i kikhopna ah mi bangzah a pha a cih ka dot teh, Kawl sit lian kikhopna mi 200 sang a tamzaw omna Kawlgam ah khat zaw om lo hi ci zen ahi. Tuni dong. Ahi hang a lungtang a khauh lua Kawlte sungah kha in bun zo loin, tua a but zo lo tak a thautang a lungdamna gospel thautang hong lengin Kachinte lakah na bunin, Kaziante lakah na bunin, Zomite lakah hong bun ahih manin ah tuni ei Zomite Kawl a i pawlpi Bethel pawlpi a dang gen kei ni, pawlpi mi tul a ten Pasian thupha tawh 2500 pha sinsen cih pen Kawlte sungah pawlpi mi Kawl sit lian 200 kikhopna om lo ahih teh lungdamna gospel i a but kha kha khampha hi. Khut beng dih ni. Halleluiah. Tuni ei pawlpi zong 200 i phak nading tawm cilik bek a lasam hi. Ei pawlpi kikhawm zah Kawl sit lian kiuhkeuh kikhopna om lo zah dong hi mawk hi Kawlgam sungah. a minam tuamtuam, a tam, a tuamtuam tawh a kihelte a tam hi a, Kawl sit lian kikhop sitsetna mi 200 a phakna om lo cih Kawlgam sunga biakna makai kum 20 kum 30 a semte nong gen mawk uh hi. Tuate tua bang kimu, lungsim a nemnem, a nipnip lamah lungdamna gospel in muibun cihna hi mawk hi. Lungsim a nemnem a kihonghong lamah lungdamna gospel in na sem cihna hi mawk hi. Kum 30 le kum 7 a sep sungin a gei-a pai ding zong mi a kingah lo hun om hi ci ahi ve. An puak ding mi om nawn lo ci. A va neh khate nangawn zong kidongin no koi kikoi ci zop ci hi lian mawk ahih ciangin kuamah a gei-a a va dak ding, a thongkiat sungah a gei-a dak ding nangawn zong thum mi om limlem ta sa mangin ah kingah lo in om laitakin U Miu Chit i a pute khat in ka sih leh zong a si hi ning in, lungdamna gospel hong puakpa pen a gilkial lua ding ahih teh ci-in a deka a tuktum sam kawmah an puak hi cih tangthu kigelh zen mawk hi. A deka a dek tuktum sam kawmah an puakin tua tawh kongkhak ah kilutsakin sangpangpa nek dingin an a puak ciauciau a, a dek tuktum kawmah an puak veuveu pa i a gui U Miu Chitte Kawlgam bup biakna tangthu ah amau a dem zo ding tu dong om nai lo hi. Kawlgam vei cih takang vei cih takang hong it sangmangpa a dek tuktum kawmah sun an a puakpa i khangguite nangawn Pasian Kawlgam bup ah phawk hi. Ute naute, Judson in itna a neihna lamdang ka sa hi. Nidangin 90 kum lai-in ah sangmangpa Judson thupi sa lo mahmah kha cia ka min bang pen Judson Khai cia ka phuah lian hi. Kuaman hong sappih kei bek hi ve. Ai hong sam bel kuamah om lo. Bangalore a ka sangkahna khawng bang en leu cin ka khut khai tung khawngah Judson Khai kici ding hi ve. Ke thupi sa lo kha Judson Khai, Kawlgam buppi missionary pa masa pen pa Judson Khai. Ai official a mun khat bek a ciamteh lo ka ciang sam om nawn lo. Thupi a min Judson Khai hong kici khawngte nuamsa kei, angtang kei. Judah Sia Ka Zo Khai kici khawngte hong ci dia bel a ut het lo di mawk kei. Pasian a it ngeungeute min khawng pen tawh kilawhte nuam kisai mawk hi. Nuam kisai mawk hi. Nambat thumna, Judson a dingin Pasian kicinna. Amen. Amen. 1813 kuma Topa Kawlgam keu a khaici tuh ning in maw, Zion ah, Zion ah hong atsak in a cihte hang. Topa in a sih ma-in khaici tampi tak musak manin ah Topa in ama kicinna musakin 1819 kumin khaici masa musak a, 1925 kumin khaici tampi musak a, a sih ma-in Kawlgam ah Pasian thu pen a tul a tulin Topa in musak man veve hi. Pasian pen Judson a dingin kicing lua ahih manin tu-in Judson College cih mah, Judson University cih mah, Judson phawkna pawlpi cih mah, oh, Kawlgam bup ah million 2 val Pasian thu um khempeuh Judson hang hi ci-in teci kipang ziahziah hi. Judson i khaici tawh kua pawlpi, kua pawlpi ci om kei, sangmang Judson i khaici tawh Kawlgam bup Khristian a suak hi hang. Topa tuni-in ah sangmangpa tung kicing ahih manin tuni Kawlgam leitang a khe tawh hong sik ciuciau kum 200 le kum 12 a cin ni lian tuni-in ah Judson Sunday i bawl hi. Sangmang thupha i tungah hong tung ta hen. Sangmang thupha hong tung ta hen o. Sangmang thupha hong tung ta hen o. Lungdamna gospel in i innkuan ah, i pawlpi ah, i mimal ah lungdamna gospel in mun hong la hen la, sangmangpa a sih zawh kum 175 phak hangin sangmangpa i itna message manpha semsem hi. Sangmangpa a guah tang om nawn kei ei. Om nawn lo bek hi lo, koi lai om hiam cih nangawn a sih a kipat a thei om kei ei, tuipi sungah a kikhia ahih manin. Ahi hang, sangmangpa guh le tang khop ding om kei, sangmangpa itna nisimin kimu hi. Tukum sang mai kum teh mi tamin hong phawk zaw ding hi. Topa Jesu hong pai nai kei la, tu zaw kum 20 khawng teh sangmangpa zatsawn hanga Kawlgamah mihing a million 2 bek hi lo, a million, a million, a million 3 nangawn hong kibehlap lai ding hi. Dena upapipa gen mah bang kei bang tu laitak BWA ah mun pan mun thupi mahmah thum ngah in vice chairman bangah, evangelism department bangah vice chairman bangah lenlan a hang pen bang sangmangpa zatsawn hi khaici gah ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa ei a din kicing, Pasian kicinna i sungah om. A mi in kicing kei mah ni, Topa kicing hi. Tua ahih manin tuni-in ah i vekin a dingto in ah worship a kai teng kaiteh hen la, i lapi maw, a nisimin tua la sa phot dih ni ei, tua khit tak ciangin ah thungetna nei khawm dih ni ei. A nisimin Topa hong itna la sa ni in ah, ka lai tuni pen sangmang thupha ngah dih hi hang ei. Topa lungdamna thu i sungah hong nungta ngiat dingin Pasian vangliatna kilang ngiat ding hi ei. Topa hoihna thak a mu nuam a, Pasian hoihna a mu nuamte sangmang thupha ngah nuam ing a ci peuhmah zong hehpihna tawh a mai-ah pai nuam teng pai in ah suakta in ah Topa min phat khawm ziazia dih ni. Amen. Pasian hoihna mu ngiat dih hi hang ei, Topa hoihna mu nuam khempeuh hong pai un. Sangmang thupha, zatson thupha, Pasian in ah ama tungah a koih, tuni in ah lungdamna gospel khaici hoihte eite tungah hong tung ding ahih manin ah Topa min phat khawm ni in ah, ka lai kei tuni sangmangpa hong pai in kei om kha keng ei. Tuni in ah kei om ing ei Topa, sangmangpa hong puak lungdamna gospel hang ka lungdam ei ci a, Pasian hoihna mu nuam khempeuh a mai hong pai ziazia un la Topa min phat khawm ding hi hang. Amen. A nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawh tuni lei tawh hong lam khawm den hi. Sakai ci om kei lo, Sakai ci om kei lo, hong len den. A bang lian khut tawh hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisimin. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. Amen. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Hey! Huihpi tuihualte in. Topa kicinna eite tung hong tung hi, Topa kicinna eite tung hong tung hi. Amen, amen, halleluiah. Oh, halleluiah. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Topa, tuni-in ah Pasian kicinna thupha cih thulu tawh zatson i Lai Siangtho tang deih mahmah Efesa lian 3 a neu 17 pan 19 tungtawnin tha la khawm ung. Sangmangpa i a sih zawh kum 175 phak hang tuni dong a min si thei mahmah lo hi. Hong itna si thei mahmah lo hi. Kawlgam bup kha lamah ka cidam nadingun kum 37 sung gim ing, tawl ing ci het loin a keu mahmah, a sak mahmah Kawlgamah khaici ka tuh dinga Zion ah ka at ding hi ci. Zion ah at ning a ci ngeungeu Topa. A khan sungin zong at ding kilamen het kei mah inteh, ni taleh Zion ah at veve ning e hi cih tawh lungkiat hun om mah taleh kia thei mahmah lo. A zite si lungkia thei mahmah lo. A tate si lungkia thei mahmah lo. Aw, tua banga khaici hong tuh teh tuni banga lungdam thei ka hih manun lungdamna gospel hong puak sangmangpa aw, na tungah lungdam lua ung hi. Zogam a lungdamna gospel hong puak sangmangte aw, lungdamna hong ko ung hi. Topa Jesu aw, nong zatkhak sangmangte hangin ka nuam mahmah uh hi. Zomite in lai nei loin pau bek ka neih laitakun hih mite pen lai nei kei leh dente mangthang taktak ding ahih teh ci-in ka Zomi hihna uh identity limtakin nong kepsak nadingin Sangmang Khup Topa tungtawn pana lai nong bawlsak manin tunin Zomite leitung bup thawnin thupha ka san theihna uh sangmangpa tungah nong itna nong lahna ahih manin ka nuam uh hi. Tuni-in ah Topa, tuni-in ah nang kicinna, Pasian nong kicinna sangmangte tungtawn panin, Kawlgam sangmang, Zogam sangmangte tungtawn panin nong muhsak man ka nuam mahmah uh a, tunin tua lungdamna gospel thu mah a pawcinten, a genkhia, a kem vinven, tua lungdamna hanga a thuak teta, a mainawt veve, a gualzo veve, a lungdam veve dingin kote hih lai munah nong koih khawm man ka nuam uh hi. Tua lungdamna gospel thu hang mahin maikal sungah khawmpi zin do ding ka hih manun, khawmpi hih zah ka do dingte zong lungdamna gospel gah mah ahih man ka nuam uh hi. Topan tua sungah na nasepna lianpi hong musak inla, tuni-a ko teng mahmah le online pana ngaikhate tungah lungdamna gospel i vangliatna hong tung kim ciat ta hen. Amen. Lungdamna in kote ka ci uh damsak ta hen. Ka kha uh damsak ta hen. Lungdamna in ka natnate uh cidamna hong suaksak ta hen. Amen. Lungdamna in ka dinmun hong laih ta hen. Amen. Lungdamna in ka nuntakna hong laih ta hen. Amen. Lungdamna in ka mai uh hong nawtsak ta hen. Amen. Lungdamna in gualzawhna sangpen hong ngahsak ta hen. Amen. Lungdamna gospel hanga mi thupi, mi manpha ka hih man ka nuam mahmah uh hi. Amen. Tuni-in ah sangmangpa hong pai zawh kum 262 lungdamna, hong nusiat zawh kum 175 phawkna ahi zongin, maikala khawmpi a dingin thathak lamah, kha lamah nosuah nadingin itna tawh ankuang luina ka bawlte uh zong lungdamna gospel gah mah ahih man ka nuam uh hi. Tulaitaka lungsim vangik a nei Mi tungah zong gen lo. A puate ta, a puaten tan ka mu le zong lungdamna gospel hangin tuni-in ah vanzanna a kipatna hong hisak in. Amen. Suahtakna a kipatna hong hisak in. Amen. Tawldamna a kipatna hong hisak in. Amen. Nopsakna a kipatna hong hisak in. Amen. Maitaina a kipatna hong hisak in. Amen. Maban dingte ta ka mu le zong sum le pai vai-ah, pilna siamna vai-ah lampi kihonna hong hisak ta in. Amen. Topa, an hong huansak nupi makaite, zasan a site, mehtui a site, antang a site, a huante, inn a mehuante, hong tawite, mimal kim tungah na thupha hong tungsak ta in. Nuam mahmah ung, ka nek uh ciang ka cidamna an hong hisak in. Ka lungdamna an hong hisak in. Zion thupha ka sanna an hong hisak in. Oh, Topa, Bethel a Jacob thupha piakna kamciam veuveu, kamciam thupha zong hih ankuang tungtawn ka ngah ka sanna zong hisak ta in. Pasian in tuni-in ka khanggui uh, ka lungtang uh, ka nuntakna uh a kilaihna ankuang, thupha ka sanna uh ankuang, ka lungdamna uh ankuang, maban kong kihonna ankuang, ka gualzawhna uh ankuang, ka nopsakna uh ankuang, ka suahtakna uh ankuang le na thupha, van thupha, lei thupha ka sanna ka zekna uh ankuang hong hisak tawntung ta in. Khat le khat thupha kipia in, hong kilui ding itnate thupha pia in. Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. I vekin halleluiah sagih vei ci ni, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei.